Bibil yinya 3 and 4. Ka n dol o hal ni o yiŋ dundɔŋ ni nti deei Danaduro maa n-zaŋ niŋ o paɣa, ka o kabina ka m min o zaŋ tab yiɣi. M-bo. Ti ni zaŋ tab yiɣi ti sheela mɔɣu ni guŋ gbini. M-bo. Ka o neeg o nina ayi n-nya ma, o ni neeg o nina ayi ka m barigi ka chɛ o, ka na guhir o, dama n yɛn niŋla bindirigu ŋɔ n-di n-naagi, ka m puli a lu, ka n liri kpaliŋkpaa o yiŋa. Kpaliŋkpaa ni bɔri shɛli, o nya li. Ka di ti dama ti sino yiŋɔ ŋun bɔri ni o deei yiŋɔ su, nyin ŋuni? Mani gari ka tiŋ dam. Bibil yinya 3 and 4. A yi naai kamina ti liri ma. To man liri a ma. Man liri a ma. A yɛn zaŋ shɛli niŋ kana yiŋ ti liri ma maa. Ka man liri a ni a yɛn niŋ shɛli ni niŋ ma. A daŋ n-nyɛ kpaliŋkpaa maa. Ka a daŋ n-nyɛ o bia maa. Nyin ŋuni? Bibil yinya 3 and 4. Zom Naawuni a ba, nyin kum ba, chɛ ka n lee zaŋ ma nyɛvili ŋɔ tiligi, zom Naawuni. Naa ni maa ka ti niŋ, a ni yɛn niŋ so shɛli kam a ni yɛn doli ka ti di paɣ o nyɛvili nyin doli. A ni yɛn ni a ma bia n-nyɛ o ka sino yiŋɔ o fa yiŋɔ. Baba, naa ni bɔhi a ti ti. Ka so yɛn pii ka taai ka a biɛɣu dali bee? Danaa kpaŋ bi dali ka n bɛ gba lan kpe o yinyari ŋɔ a lan ʒiya maa. Nuzuɣu din nyɛla o tabuya n-nyɛ ŋa mi n zaŋ o ti o ni ka o zaŋ o kpɛhi kpamba. Bibil yinya 3 and 4. Ni biɛ shɛli din see n-neei ŋɔ, danaa ka a yi bi di a piri o nyɛvili. Din yɛn pahi daba ata dali maa, man nyɛla ŋun yɛn kɔŋ n nyɛvili. Bibil yinya 3 and 4. A daa pun pa m piribu zuɣu ka yi kpɛhi ma yinyari, ka m ba yiɣisi zani n-tib ma, ka yi lan labisi li niŋ ma, ka n kana ni n ti wuhi a ka yi baŋ ni ka yi mɔri binshɛɣu m-bala. N na ʒi n-yɛli. Ka n ʒini n yiŋa ka nya a ka a kanna, di soli ka n tuhi a maa, a yi ti ni ma ni lab a kani tiŋa. Bɔhim a ba ka o yɛl a binshɛɣu din nya maa. A mi a ni bɔhi ma ni zuŋɔ dabisili bo? Yi kum dabisili, a mini a yaaŋa ka chɛ zuŋɔ yi kpe mii ni. Mi vili yi nyiŋgoya ni din chaɣ ku yi zaa. Naɣilan biɛhili. Bibil yinya 3 and 4. Tuma nam tuma. Bibil yinya 3 and 4. Dondira bokadalenya, bokadalenya kachana. Wula, wula, ka zuŋɔ ka bɔri na lamna. Zom tuntuma la Naawuni. Zom tuntuma la Naawuni. A lee chaŋ ka chɛ ŋɔ maa ka niŋla wula? Abba! Wula, ka zuŋɔ ka bɔri na lamna. M bela nimaani ka bɛ ti yɛli ma, Wee! Woi! Pumpɔŋɔ a duu lan nyɛ liɣiri pam hal ka chaŋmi ti deei m bola paɣa. A dee niri mia ka a zaŋ bihi zɔri kun nyɔŋ polo, kɔri o paɣa nya. Ka zuŋɔ ka bɔri na lamma. A di sa boon ti mi, sɔɣu maa ka o di sa yɛn baŋ ni sandaani maa din deegi Naawuni maŋmaŋ sani bee di ku deei. Tuma maa n yɛn tum li, a yi saɣi ka n faɣi n nini ŋɔ ka a niŋ nintari, ka n zaŋ li tum tuma maa ka a kuli. O ni daa boli miya shintɔɣani maa ka di na lan beni bɛ dili kani. Wula Zuŋɔ ka bɔri na labina. Aviriva dam kahinga ya dam kahinga ka bi ya eh ya niŋ mi ya n bɔri kuli n bɔri bingaasi ti ni tooi gbi gballi ka ni tooi gbi gballi ni tooi gbi gballi ka ti ku o a to ni shɛli Waratu! Naa! Ŋuna kuna! O bɔhiri ma ni o be suhuyini na bi kuna? Ni ŋuni? Ni o be suhuyini na bi kuna? Ya ka zuɣu chaŋ? O yimi. Ti yɛn kula yɛli maa ti taba, nyini n-su dee daba ata bini kubu mani su ti ni be yiŋ o ni na tum taali. Naawuni ni puhi ma tuun shɛli kam tumda. Kpaŋ maa maŋa ka a chaŋ ti nya pihim bɛn paɣiri pihim luɣ shɛli polo. Bɛ ni yi paɣi pihim ka zaŋ di viɛli labi la, ka a kpuɣi lala di viɛli maa. Ka zuŋɔ ka bɔri na labi maa. A sa liri o mi sɔhi ma, bɔ n-chɛ ka a sa bi zaŋ liri ma? A ni bari o daa nyɛ bia gbaŋkɔɣiri a gbaag o n-nahi nahi ŋɔ maa, ma di zuɣu ka a lir o maa, a di tim ka liri doo. N tɛha dundɔŋ maa zaa, ayi, so m-bi lan niŋdi ma ŋahiŋahi. Bɛ zaaha ka luɣi maa, Afifa maa, Afifa m-po ni n ni ba ku zani tiŋ dundɔŋ maa ni. Maa nyɛ bia maraya ni duri n-nahi ma hal ka a ti ʒe a ni ʒiɛm maa, ka tana ka yi dira. Paɣa yɛla yɛtɔɣ yuli ŋɔ, o nahiya ŋɔ ka bɛ to, ka yɛli ŋɔ ka yi bi zabiri takahi ka ti kura m-be ka a gba lab amaŋ ka deei bia. Aman daa yɛli bee a daa nyɛ mi? Ha? Aman daa yɛli bee a daa nyɛ mi? Ah, Iman daa kani. N yuli m-booni Wɔbisi Bala ka chɛ kɔba ni wɔb so n-siɣi kabiri ni. Iin, di so. Bɛ yɛma ni bɛ sa ku kpuɣi yina ni bɛ ti zaŋ niŋ loori maa, nyin sa ku fumsi adaka maa n-gbuba. N ku nyɛla kirikirikirikiri bɛ o. Ka zuŋɔ ka bɔri na labi maa. A bi yɛn bɔla kundaara ka yɛn bɔla kundaara ka n po niŋ ka n ti kurugu n ba n dɔŋ n zuŋɔ yiŋ n ko n gbimi kurugu ŋuni n ba Ni wula? Kalu inna lillahi. Kai, ni wula, a fi fa wula. Warkaba. Ni wula? Alikauli ka kana ka. Saboda di ŋmanila tɔŋ. Niri yi niŋ fo wɔɣili. Ka zuŋɔ ka bɔri na labi maa. Dunia ŋɔ puuni yɛlimaŋli pa kana ni. Bo ka dondiri daanya, o yo ka zo ka chɛ alambulo. Zuŋɔ biɛhigu ni taɣi ma zuɣu, o yo ka o mɔndi ni o labi ma. Ti zaŋdi poori suŋ m-poori ti tudu bɔbili ŋɔ na zaa, ti mabihi ŋmampirisi ni ti mabihi Dagbamba nti pahi ti mabihi Zabaɣisi ni Nanumba ni Kunkpamba ban kam be tudu bɔbili ŋɔ na ni bɛ ni tabira ni Dagbaŋ kasɛt bee Dagbaŋ ka di chaŋ tooni. Ka ti lee zaŋdi kuŋ ŋɔ ni ti zaŋ ti ninvuɣ shɛb ban zuri ti maa, ka ti yɛn zaŋ ba m-puli ti Naawuni. A yi mali yaa nyaŋ ti, amaa ka a duma la Naawuni yiko. Naawuni n-ti a yiko n-ti a vuhim, ka a vuhira ka zura. Ban paari ti ti kasɛtinim maa, bɛ zurim maa ka ti yɛn zaŋ ti filim ŋɔ n-zaŋ jɛli ti duma la Naawuni ni ti filim shɛŋa bɛ ni zura. Ŋun kam lan su ti filim m-paari ti li, ti chɛri lan mini ti duma la Naawuni. Ti tuma maa di mali wahala pam ni a di wahala, ka so ʒiya ka o niŋgbuna maha ka o zaŋdi li zaŋ li nyari laɣiri. Ban dari kasɛtinim maa yi nya ka shɛli ka di piɛla ŋ-ŋɔ ka ninsalinim ka di zuɣu, di saha di wuhiriya mi ni kasɛti zura maa m-bala. Tɔ dimbɔŋɔ mi a yi ti da shɛli ka ninsalinim maa pa di zuɣu, tɔ dini nyɛ halalisi n-nyɛ yɛda dini. Tɔ din ŋuna yi dari li, yi tibigirila Dagbaŋ ni Dagbaŋ chaŋ tooni. Ka lahi bɔri biɛri suŋ n-zaŋ tiri ti ban actirili maa din yɛn che ka biɛhigu maa be viɛnyɛla. Dama laɣim maŋa ka di kuri niŋ di puuni, di waligimsim ni nyɛ shɛli m-bala. A yi kana ti nya dimbɔŋɔ, a yi nya shɛli ka bɛ kɔhiri li ka di ka dimbɔŋɔ ni, di saha zaɣ zurili m-bala. Ti pahiya suɣilo, ti suhiriya mi ban dari maa ka ti ku kpaŋsira. Bɛ shɛba beni, yi bi mi ni zaɣ zura m-bala. Ka dara, tɔ pumpɔŋɔ ka ti yɛn chɛ ka yi baŋ ni zaɣ zura n-nyɛ li. Ti mi bahila soojanima ni polinsi ka bɛ gindi gbahiri lala niriba maa. Ŋuni n-nyɛ a? Vi zɔri n-nyɛ a, ŋuni n-nyɛ a, ŋuni n-nyɛ a? Ti yi gbaag a Naawuni zuɣu, ka yiɣi bi zɔri Naawuni ka zura. Di zuɣu ti suhiriya mi ni yi zo yi Duuma la Naawuni ban zuri ti paɣireetiri maa, ka bɛ zo Naawuni chɛ li paɣireetibu. N nya bɛ nyaɣim kpɛni a, a lan kana ti lihi A nya n ŋɔ maa kpɛbu yɛn dalim ya n-di o ti duɣi ni bee n-zaŋ kpɛŋ o duu a yi chaŋ n-ti bɔri ni o a yi naai. Dinzuɣu n ŋɔ maa a yi nya li na a yi maa a chɛri li mi a di daŋ kuli ti nyaŋ kpɔŋ maa kpɛŋ. Amaa n lan pahi ban mali gindi tahi puuni n a yi tiri paɣ kpamba ka ŋun kɔhinima kpanima dinzuɣu to kam pahi n-kpuɣi ni o a yi daŋ ŋɔ maa di yɛn kpɔŋ la Dagbaŋ yaha a. N lan pahi kpɛbu yɛn dalim ŋɔ maa n-nyaŋ niŋ Nigeria ka chɛ ti wɔɣi ni n gba nimaani kpɛri man yaɣiya. O dan dala n-nyaŋ niŋ maa N-nya kuli ti kɔŋ a yi kana ka o a yi chaŋ ta di jahi nyɛla amaana zuɣu di tuhiriya mi. Ŋun kam lan yɛn m-bɔra ku chɛmi n-ti da ka lihi li ka di be binshɛɣu kam puuni ka viɛla ka amaŋmaŋ baŋ yɛlimaŋli maa n-chiri ba la. Yi bi nya din ŋmari ŋmani tab jɛm ka di jahi a viɛli viɛla yi kpaai nimaani bi ŋu. Amaa yi yɛn da ka lan bɔhi alaha maa ti yaɣi di chɔɣimi ti mi ka tabili Dagbaŋ yaha yi kpaai nimaani bi ŋu. N-lan pahi shɛba beni o yi kom niŋ o kɔmputa puuni yi kpaai nimaani bi ŋu ka jo jaŋ peentira bi na ka o yihi niŋ o ka o jaŋ kuli ti chɔhim. Di nya amaa di nyɛla tuuta jaŋ ti tuma mi tuma bɛ tuma ŋɔ maa ni maa. Di zuɣu a mi lan kana ti lihi lala yɛltɔɣ viɛlli niŋdi ŋɔ maa jaŋ a yi ban kpaŋdili yi ban kpaŋ chɛrili chɛri ti deeri ŋɔ maa yi di chɛ ka lala binshɛɣu kam niŋdi ŋɔ maa di zuɣu ti tuhi ya mi. Lala tuuta shɛli yi niŋdi ŋɔ maa yɛlimaŋli bi niŋ ti nyaɣisim di yɛla ka di puuni. Di zuɣu yi ni kɔŋ yiri ni yi yimiya ka chɛli yi mi bi yiri ni Naawuni chuɣu chiyaamantali Naawuni chaŋ kahim ti ti mini ya ka naɣila ti bi dirila wahala niŋdi li. Yi maŋmaŋ a yi ku kɔhi daguli ka daya kana ti kpe n-kpuɣi li di niŋ a nyaɣisim. Ka daa tirim ki boli yoli to Dagbamba yi cheli bee yi niŋ binshɛɣu kam a ti lan pahi foon nim ni bee n-koolim niŋ a foon ni ka a chɛri n jaŋli kpib nia lihiri a ti jaŋ a ti yɛla ka di puuni a yi bɔri nyin chɛm ti duɣiri n-ti dana ti jaŋ kɔŋ a duu n-lihiri li ŋ-ŋɔ yɛda ni yɛda m-bala ka yi kpani la yi tiɣi yino kam ti yi ti paai jia mara o n-ti mini ya yi kpaai nimaani din beni m-bala. Nyumiya di chɛnya tam nyumiya ai sokam kuli dee yi sokam chɛ ka bi niŋli tam maa kuli enjoy ya. Naawuni zuɣu dam irin star mini binyɛra wula di bi tu ni ti nyu ŋɔ maa irin Smirnoff mini Don Garcia nim ŋɔ maa dini di tu ni ti nyu so amaa di ku saɣaya bee wula. Man ni nyuri ŋɔ maa di malisi mi yaɣi. Ladies, ladies. Eh? Dimi ya suɣuro na mali chɛla ka ti manage ŋɔ maa. Emi soli ka ti yin ka na ka ti kpalim ʒini maa. Di zuɣu ti yi kpaŋ ha. I'll make you people happy. N chɛ ka yi suhu paligi. Thank you to Allah. Too much. Muaz. Yes. Come on, sometimes a chɛmi kaman bɔyira. A ku promise ni a yɛn fail ma ba understand na wula. Wula ka a daa yɛli ti? Natash, Natash, kamsim beni. Zuɣu a teeri ma mi. A mi yɛla maa ni ʒi ti zuɣu shɛm a ti tooi tamda. Di zuɣu di yi niŋ ka n tam binshɛɣu, yi yɛli ma yɛtɔɣ shɛli ka n tam, a yi teeri ma mi, n ku saɣi promise so ka fail ya. A chɛ ka man booyiri pam. Abba, di booyiri ya. Eh, yi zuɣu ka ti ni bɔri laɣiri maa. Yɛtɔɣ shɛli muɣisi ya bee yi yɛla yɛtɔɣ shɛli ka tam, yi teeri ma mi. Ka yi nya nya din niŋ bee di ku niŋ. Di yi bi niŋ, tɔ di saha ka yi yɛn ni promise ya ka fail ya. Eh, di zuɣu teeri ya ma, n ŋɔ n tammi maa. Eh? Ka daa ku bɔri ni a yɛn ni a tammi maa. Zimsim ni kini zaŋ yɛtɔɣa maa be maa, n yɛn yɛli ti ma ka m baŋ yi zuɣu ka m bɔri liɣiri maa, n yɛn yɛli ti ma. Abba, ti daa yɛla Sundays ti taba maa ku barimi n-ku bara ka ti ni ku chani tiŋa bee n-duhira ka ti chani tiŋa maraba ni ka ti yɛla ka a bi garigiri ti Abba. Di wum ti pam oo, so di tu ni a dan ti ti ka ti gba zaa pa bara ti chaŋya ka ti mi loori pam. My beautiful chicks. To zuŋɔ i tiŋ chandi naaya. Ala ka bi dari moto zaɣ yini. Ala n-nyɛ moto zaɣ yini. Eh? Lɔri maa ti ni lolimi sɔŋ duu, di shɛŋa bi lan chani banki ni, ti kuli lomi sɔŋ duu, a ku bɔra ka a kpe nti pii. Eh, chɛliya, ti ku naai kpe ka yiɣisira, ti yi chana, ni ka ti chana, ka yi zaɣ ti tiri yi ni bɔri shɛli. Nimaani nɔɔ ka sokam piigi o dini. A tiri ka a chaŋ ti kpuɣi a bini, a tiri ka a chaŋ ti, a tiri ka a kpuɣi. Di pala ti ka chaŋ ka labina nyɛli. Wow! So ka ku chɛ ka maa naan zaɣ kpee kani a kpee kani. Thank you. Thank you. I like that. Yes. I That's like my that. baby. Thank you. O a ti kuma gba ma di zuɣu ka n yɛra dɔɣu kam maa. Hey, you go kill me. Allahu Akbar. Yes. Ka chɛ bee bi paati ka bari moto nima. Eh, moto nima. Ka ti yi kɔŋ chani shee ti chaŋ tiŋ chaŋ. Moto nima maa, wa n bɔri ni n pili li mi Kenya. Yi pili moto. To moto to loori laa ka ti chani maa. Wow! Thank you. Thank you. N bɔri ni baŋ ni n bɔri ni baŋ ni n ku saɣi yɔhim mi so. Yi zuɣu ka ti ni bɔri liɣiri maa. Liɣiri yi kpɛna ti sani. Yi zuɣu ka di kpɛna maa. Ti ni daali ti nya. Nɛma pili dibiya a wula ka waiter maa bɔri niŋ shɛli o piligi binyɛra o piligi piligi ya ka pili bindira maa dibiya ka paai di maai yes. Thank you. Thank you. Dimya, dimya. Hey. Baby, From me to you. Thank you. Jangbarigi yi shili shikɔbili ka na chana town A bi su ka nyɛ paɣa niŋdi koodi anti ground Dama o yɛn bɔrila ligiri a mi ku giliga ma A bini yi ti viiya n gbula la bɔri kpalaŋ Ŋun be kpe tɔɣili na n gbubila paɣaba punchline Paɣaba maa bɔrila m ba Yahaya nyuli ni buku O yɛla yɛtɔɣili ka di timsi gari kuɣili Fo maa noli mi ka chɛ ka o baŋ na wuhi di chu Bɛ bɔrila suɣulo ni halli biɛla ka pam ka bɔri yɛmaŋli Ni laɣ piɛliga cash A mali laɣ koligu kpɛm ti kpuɣi diɛma yi beni ka kana ti saɣim bɛ kɔhiri n yina ka kana ti da A nya ka o ʒiya ka fiili di ti yɛn naai zɔri ka chɛli ka wuma na kpe yoo A nya ka o kana ti sɔŋ li ka a maagi a ni ka buɣi li Paɣaba maa n-chɛ ka ti nya vuli maa tirila tooni Dinzuɣu man yi nya liɣiri n-go kpe bɛ diri ma ni Paɣaba maa bɔrila coke bɛ je sobolobo bɛ bɔrila take away bɛ je saɣituriga A mali a banki buku ka a taɣiri kpe o nuu ni. Naam biɛli. Naam. To, ni kamani a yɛli mi kurim tahim maa. Alaafee. Pa alaafee. To, di nyɛ dini. Muazu yɛtɔɣa n-tahima maa na. Ni wum ni o yɛtɔɣa tiŋ puuni bee ni n-yɛra di bi niŋ yaɣisa. So bia yi bela ni ku tu o nyaŋ ma. Di zuɣu ka n kana yɛn ti bɔhi a nyinya a mali o lahibali lala. N bɛla yɛtɔɣa ka bɔhi o bia maa di pala n bi yɛr o mi di mi pala n bi wuhir o la din tu kamaata. Tɔ! M bɛla Naawuni yi saɣi niŋ kurilim hankali ni nyɛ shɛli, ni man maŋmaŋ ni go dunia n-kpahim dunia nyɛ yɛtɔɣ shɛŋa n-zaŋdi ma'azu ʒiina n-yɛr o li, ka baŋsiri ma'azu daadam saha yi yooi ti a din tu ni a be shɛm n-gu amaŋ ni dahin shɛli saha yi ti bi viɛl ti a. Ma'azu yɛtɔɣili n-kani ka m bi yɛr o m-biɛli. Saha shɛli kam n yɛri ma'azu, Hei, a biɛhigu ŋɔ! Kpaŋ maŋ ka a taɣi biɛhigu ni zaŋ hankali ti bia ŋɔ tiri shɛli di bi ŋmani bia maa yɛn niŋdi yɛltɔɣa shɛli di bi ŋmani doo ni paɣa n-laɣim duɣi o. O biɛhigu maa mali ma dabiɛm pam. Nyama, a yi nya o tiŋ puuni o mini paɣisara, di ŋmanila ti ni yaɣi na ti na ʒin nyɛla paɣisaribila. Dindali maa ni daa nyɛ shɛm maa, Naawuni tiligi n nyama o ni tooi laɣim paɣasara ŋɔ kamani niriba anii ka n tiligi o baa niriba anii ka o da sakɔrɔ ni o ti paɣasara maa afa ni asam shɛhira nyɛla sakɔrɔ maa zuɣu binshɛɣu din niŋ Ka kpaa daa ku pari so nyɛ pa-pa-pa-pa-pa-pa-pa-piɛ, pa-pa-pa-pa-pa-pa-piɛ, pa-pa-pa-pa-pa-piɛ. Ami bɛ ni yɛn kɔri o maa, shee bɛ pun kɔri o mi. Paɣ nim ni pa sakɔro maa zuɣu n-zuɣu ti shɛm maa. Kamani ni ti a to, bɛ lee kɔrila kpaŋ ŋɔ ka o ashee Muazu sakɔro zuɣu m-bala ka kpaŋ maa pa ti shɛm maa. Bɛ ni kuli na mana mana shini nyɛ di. Eh, maa yɛli ŋɔ di pala kamani dee Kpaan niɛŋ n-daa nyɛ o ka o paya. A niŋ kurilim ka a yɛli mi ŋɔ, wato kpaŋ nimdi maa n-daa zooi saɣim maa zuɣu. Zom Naawuni nyin bia ŋɔ, eh, nyin Muazu a nyɛ ŋuni? A ni shiri kul zaŋ liɣiri chaŋ ti saɣindi saɣindi shɛli ŋɔ maa, eh, ka ti tooi laɣim paɣiba paai paɣiba anii n-da sakoro ka tooi da kpaŋ. Kpaanda! Di pala kpaan nyaŋ. Kpaanda ka ni ʒiya ŋɔ yura yura karinfira ka o ku pa o. Ka kpaŋ ŋɔ pa sakoro ŋɔ zuɣu m-pib n-tira. Ee, pa-pa-pa-pa-pa-pa-piɛ, pa-pa-pa-pa-pa-pa-piɛ. Din ka n ku ʒiya ka wuhi yurigu ŋɔ, amaa paɣisara maa o ni dihiri paɣisari shɛm maa, a yabi gbuni yini yini. Ee, lɔri ni ku o. Ka ti ku tooi yɛli din ŋɔ. Dagbamba mi yɛli ni ku tooi yɛli ni bɛ shɛli ni ka din galiŋ gam tum na, a mi ku tooi yɛli. To di zuɣu ka n zaŋ kum maa na ni n ti ŋmɛra. Bɛ ni turi o shɛm ti dini gari lala, dama bɛ ku tooi yɛn bɛ yɛn bɔhi ni ya polo bia m-bala. Ka bɛ oh ni Muazu ni Afa ni Asam daa pala o ba kpɛm nyɛ achiri ka ti ku tooi yɛli din bɔŋɔ. Eh? To zuɣu zaŋ a dahankali n pi tiŋa daa zaŋ sɔŋ zaŋ pi tiŋa n yuli ka ti nya din yɛn gbaai shɛm ti ku tooi chɛli ŋ-ŋɔ ni di di ti zaa bɛ zuri a nyaaŋa ni a zɔr o to bɛ bɔhi bɛ zuri a nyaaŋa ŋɔ a tooni ka di kana maa bɛn zuri a tooni ka a ku ʒiya yuŋ kam o chɛni ka a ʒi di zuɣu yi zani M biɛli Naawuni deei so a ni yɛli maa n wumya kam Naawuni gafara a ni neei ma la gomna maa to di zuɣu Man gba ni yiɣisi zani m-baŋ ni yɛn kpuɣi so shɛli m-mali bia maa tam kalinli zuɣu, dama ŋuni kuli nyɛ ti. Ti so paɣa kani, biɛli kani. To di zuɣu Naawuni yiko ni, Naawuni ni gbubi sɔŋ ti m-biɛli. Ka ti zo paɣa ka chaŋ ti zaŋ shɛba bee naani maa ti zo hal o ti zo paɣa bɔ o ku dihi o lala. Naawuni biɛni. N ku dima ka bɛ yi gbuna ka ba dihira puɣiriba. A ni yɛli maa wumiya. Abba. N wumiya. Yo na na barka. Ami ami. N ti ku tooi kom niŋ firiji ni zaŋ zali n ti n yihi kom ŋɔ ka di kuli bela la. Hi mom, dad. Maa zuɣu yi ti lahi niŋ daa yɛltɔɣa shɛŋa ni ti ni boli a maa yaa maa zuɣu pa yɛla yi ni ata zuɣu ka n boli a maa yɛltɔɣa shɛli ni kuli zaŋ dola saha shɛli kam maa lala yɛltɔɣa maa zuɣu ka n na kuli tamya ka boli a maa. Daadii ni kuli be sambani ni maa, n kana nyɛ n kuli ka m bɔri paɣa so, a na bi nya m bɔri so. Yi maa zo. Ai! Naawuni, a ni daŋ ka a ti ʒini ʒiini shɛli ŋɔ maa, a ba m-bala, ka a ku ka n ti ʒini, di bi ŋmanila a zo sani ka a chaŋ ti ʒini. Maa di bi niŋ. Maya, ŋɔ maa ka what is wrong with that? Ŋɔ maa bɔ n-nyɛ li? Eh? What is wrong with this? Di saɣiya bɛ ata. Eh? O pun ʒini. Ni ku ʒini shɛm maa di taali nyɛ di. Eh, Muazu, kpaŋ maŋ ka a bo paɣa na ka ti niŋ amiliya ti a. Muazu, a ba bi shi ku yɛn yɛli ni a ba n-nyɛ ma, m bia n-nyɛ a. Eh, ka a ka paɣa. Bɛ be yiŋɔ, bɛ niriba be yiŋɔ, n sara lan tab be yiŋɔ, bɛ bi paai ma. Bɛ bihi bi paaga. Ka mali amiliya paɣibu bɛ ba yɛn, bɛ banim maa yiɣisi dundɔna ni, ka bɛ pun niŋ niŋ amiliyanima. Bole Musa, a yi kuli zaŋ paɣa na ti yɛn ba bia ŋɔ ka n bɔra, yɛlim ma a yɛn tim a daadifu ni yihi liɣiri dabinshɛɣu maa zuɣu. A shiri ku yɛn bɛ ŋɔ mali bi niŋ saha shɛli kam a ma ka so doo zaŋ kpa di polo saha shɛli kam a mini o fiila ni o ti ku yɛlimi ni o go galigi ŋɔ ka bɔ bɔ gal wula go galiga ni maa zuɣu ni na ʒi shɛm ka paɣa kani ŋɔ maa ni di mini o go galiga a shiri ku yɛn chaɣ a ma ʒiya tɛhiri ŋɔ maa zuɣu mali bi viɛla wula musa di ʒiya ŋɔ yayi ka a mala Yɛma a bini, a yi kuli bɔrimi ka bɔra, a ni tooi bɔba paɣaba ayi n-zaŋ yino niŋ dini maa ni ka yino be a mini yino beni. A mi pun gbɛrila yi yaai maa zaa lɔhiri taba, ka boli yɛn mɔŋ a ni a bo paɣaba niŋ ya maa puuni Muazu, yɛlima a ba, eh, a ku ti ti suhudoo. Baba, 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 eh? Ai, aba. Biɛɣu kam laa yɛlli ŋɔ maa a ni zaŋ li sɔŋ niŋ ma amiliya, niŋ ma amiliya, mɔɣisi niŋ ma amiliya. Bɔzuɣu ka daadam niŋdi amiliya? Eh? Piligu bihi bee ka laa? Bihi maa bihi ala ka bɛ mali. Bihi pinaayi, paɣaba pinaayi ka zaŋ ti pɔi. Paɣa kam ni o bia. Eh? Lee ka laa? Eh? Maazu. Di yi pirila doo bo paɣa ka a mini o wumdi taba nyaɣisim. Paɣaba maa a yi ku yi sambani ni man taɣirimi, n suhu ku bɔri ŋun bɔŋɔ, n suhu bɔrila zaɣ ʒee, zaɣ sabinli, ŋun bara, ŋun waɣa, ŋun ji, man ku piirimi. Eh, kai, ŋɔ zuɣu ka yi ku zaŋ li, a di yi pirila m ba, Naawuni zuɣu m ba, Naawuni zuɣu. Maazu. Musulim yɛtɔɣa ka a yɛri maa. Baŋmi ni musulimnim n-nyɛ ti. A ni yɛli yɛtɔɣ shɛli maa musulimi yɛtɔɣa ka a yɛri maa. A ni yɛli yɛtɔɣ shɛli maa zaa ti naai ka musulimi hali la m-bala. A ni mali bihi pinaayi maa, bia kam ni o ma, so dini ka a doli bɔba. So dini, tɔɣisim ma. Musulimi tu ni o be lala hali. Ka a gbaai o m-bɔŋɔ o ba ni o ma bi mi pua bia. Ka a gbaai o m-bɔŋɔ ka o ba ni o ma yɛda bia puli bia maa zo. Nyama, a ni a ba ni yɛri yɛtɔɣ shɛli, ka a mali li niŋdi a saha n-zaŋ li leei bipuɣintali n-kuli yɛra m-bilindi a maŋa, Hɛi! A nini m-bi nya. N ni yɛn ni a nini m-bi nya maa, a ni di yiɣisira maa, a ni di tu wahala. A naan baŋ ni biɛhigu beni. A ni bi tu wahala maa, di tuma ka a tumdi maa. Ka shɛli n-dii lan tahi li, a ti nya a koma ka ti tabira maa. Din chɛ ka a niŋdi shɛm ŋɔ maa, ka ti zo paɣa, ka ti zobili bidibiga n-lan beni, a ko m-bala. To ka zo mini Duuma Naawuni zuɣu, a shiri ku yɛn be ŋ-ŋɔ ŋɔ maa. Bɛ ti kuli ni ti chɛla a yubu taai. Niriba yɛn turiti mi, a bi nya maa o niriba maa bɛ ni mali liɣiri maa ka bɛ zaŋ jɛl o ka o be galiŋ galiŋ ka o bi be musulimbili biɛhigu bɛ bi saɣisir o, bɛ yɛn turiti mi. Mɔɔ man yɛ bo, man yɛn di yɛli ŋɔ maa, liɣiri maa beni, ka liɣiri ŋun tooi beni ka niri ku mali niŋdi a yubu. Ba bee ka nyin boli a o? Mani m-boli. Bee ni dirili maa di zaa, a ni boli ka n diri di zabiri a ni. Di bi zabiri maa, amaa n yaba. Jaande n ba di mani ba yɛn karim kpaŋ maa maŋa ni ti yɛla yɛltɔɣa shɛli maa di zaŋdi o futiŋa dama di shiri ku yɛn ʒiya ka a biɛri ŋɔ ka di yɛn wuhi ni Yuli mini a ma ni ku ʒi shɛm, ka a ku tooi niŋ amiliya. Ka di a ma ni be dundɔŋ ŋɔ ni n-deei tɔɣ shɛli maa, to di kɔŋko ku zaɣiya ni a bo paɣa na ti niŋ dundɔŋ ŋɔ ni, a ma maa zuɣu maa zuɣu. Ehe! Lala zuɣu ka ti yɛri maa, ti dii bi zaŋ mi niŋ yaa n-talahi a ku yuli maa ma ni niŋdi nambo shɛli. Ehe! Maa zuɣu. M be naa sani maa n yɛli shɛm ŋɔ, ka ku nyɛ talahi bee ka di be n-nyɛ talahi ka o ti paai ŋɔ ka ka paɣa ka di pa talahi? Paɣiba la ka o zaŋ ti puhi la ti ʒi m-bahi bihi maa bɛ a ni ka di amiliya niŋbu din be n-nyɛ talahi. Maazu, maazu, maŋmaŋ wumiya ka so ti yɛra maa, ande a ku nya a ni bɔri so nyam a binshɛɣu bi yɛn yi di ni leefi yɛlli kam hali di yi nyɛla ti niŋla amiliya maa daa a paɣa maa di yi nyɛla moto ka a bɔri ni o bari chani daa bee o ku bari gindi tiŋ puuni ka yɛltɔɣa shɛli diba lan ʒe duu. Izu maazu kama ma a di yɛli shɛli kam sani labina ti yɛli ma a ni ti Amiliya maa ŋun yɛltɔɣa maa ŋuna yihi yɛli yɛltɔɣa mi na ŋuna lala yɛltɔɣa maa di pirila so ka yɛn bɔri ma maa yi lan bɔri ma n ku kana. Hey, maazu maazu hey wai n be naa sani. Maa zuɣu yɛla gbaai ma dabiɛm hoo. Ŋɔ yiɣisi niŋdi o maŋ shɛm. Ni ŋɔ, ŋɔ, voya bala. Bia ŋɔ yi na yiɣisila ŋɔ ŋɔ ŋuna shee o ku be laa ŋɔ ŋuna eh, ka yi tɔɣi nachimbili m-bala. Dabiɛm gbaai ma pam. Naawuni ni mali ma ti ti. Wumma, a nyɛ pirina maa, shimlana bi nyɛri ba sam. A bi nyɛ ka lab zɔro a pai pai zoli ni Mustapha mini a bihi maa yɛtɔɣa. Hali gba bɔrila plane, a surugu ni kiŋkiŋ, baɣa piɛligi jaaka wumma, a ni gulisi gili n-fabila hali ka so ku gariga. Na yɛli ni a fa ku bia, ma daa n-le nti gaba. A nini yi ne ka bo, m bɔri ni n yɛli ni paɣa ŋɔ tooni you be rabbana. A kuli ni yomi ka mɔri noli ka bukata mali ka bilifu gɔri ni yɛra ma juli di zuɣu meow, ma mi yunimi. O ba su Aiwan, o mini Alhaji Bong, bɛ naa bihi maa yɛtɔɣa, hali bɛ bɔrila pling. A nya Jazz B, o bi diɛmdi bihi maa sam, hali bɛ bɔrila yili, o nyɛla n-tiba na yuŋ. What up, what up? Sarfa Victoria Tichi, zaman nana. Wumma jangbarigi yi shili shikɔbili ka na chana town. A bi su ka nyɛ paɣa niŋdi kori anti ground dama o yɛn bɔrila ligili a mi ku yuli ya maŋli. A gbuni yi ti viiya o n-gbula dagɔri kpalaŋ kuŋ. Wummi yɛtɔɣili na n gbubila paɣaba punchline. Paɣaba maa bɔrila m ba Yahaya nyuli ni bungu. O yɛla yɛtɔɣili gba di timsi gari kuɣili. Fo maa noli mi ka a chɛ ka o baŋ na wuhi di chu. Bɛ bɔrila suɣilo ni halli biɛla ka pam ka bɔri yɛmaŋli. Ni laɣ piɛliga cash. A mali laɣ koligu kpɛm ti kpuɣi diɛma yi beni ka kana ti saɣim bɛ kɔhiri n-yina ka kana ti da. A nya ka o ʒiya ka fiili ni ti yɛn naai zɔri ka chɛli ka wuma na kpe yoo. A nya ka o kana ti sɔŋ li ka a maagi a ni ka buɣi li. Paɣiba maa n-chɛ ka ti nya vilima tirila tooni. Dinzuɣu man yi nya liɣiri n-do kpe bɛ diri ma ni. Paɣiba maa bɔrila coke, bɛ je sobolobo, bɛ bɔrila take away, bɛ je saɣituriga. A mali a banki buku ka a chaɣ di kpe o nuu ni. I'm a problem. Saha shɛli kam ni maa a bi ŋmani yi kpɛrina a bi ŋmani gom waligiri mi na man yɛla saha shɛli kam n mali n gbɛri dabisi shɛŋa yili din bala maa ni ka mali ni gbɛri dabisi shɛŋa kpɛ ka a mili man wahali so nyingoli di bi lan tu ni nyin bɔri n shee ka di wumda Di bi lan tu ni a bɔri n shee ka di wumda n yi kuli niŋ di ku tula a yuli a ku yuli n daa yɛ tula a nyɛma Biɛhi shɛli a ni kpuɣi maa. Biɛhi shɛli ni kpuɣi. Maa mi mina yuya. Ka zuŋɔ ka mi na be. M mi na ʒini pun diya fiila shɛli yɛn diya ŋɔ maa. Amaa taɣibu pa taɣimi ka di tu ni n yɛla domin m mi na biɛri suŋ zuɣu. Kaman a kpɛla kpɛri shɛli ni zaŋ chaŋ paɣibu polo ka di bi viɛla. A ku kpɛlimi di yaa. M mi miya ka di pa zuŋɔ. A yi ku kpe binshɛɣu ni, a zaŋla a yaa zaa kpɛri ni. Di zuɣu di bi tu ni m mini a be ka a kpe binshɛɣu din bi viɛla ka n ʒiya lihira. Di yi ti diya, din di n gba, dama zuɣu ʒimi fiɛri nyingoli. Di zuɣu ka n ku kana maa. Di zuɣu n ni bɔri ni a taɣi lala biɛhigu maa bee ka ti ku zo n-yi ka a ku zo n-yi nini pɔbili n-yi ka chɛ di muɣisi ma pam. Zuɣu din taha na m-bala. Di zuɣu ka n ku yiɣisi kana maa. Kai! Zambalan ti tali. Na ti nyɛ zambalan kaman buɣim. Tinima ti bi laɣi paɣiba ka banim laɣi paɣiba. Di chaŋ buɣisa ka a baŋ a nyɛ bipuɣinsi ŋɔ maa bani tiri nyɛvili waɣinli. Lala bɔ n-naan mali nyɛvili waɣinli ka bi kpɛri bɛ yɛla ni. To nyin ku kpi pumpɔŋɔ pumpɔŋɔ maa. Ti mini paɣiba yi bi yiri ti niŋdi show ka banim yɛn mali paɣiba maa yiri ti niŋdi ba show. Amaa ni di soli, ni di soli zuɣu. Di soli maa n-nyɛ dini? Di soli maa ka ti ni lee doli ŋɔ. Soli ŋɔ ka ti ni lee doli ŋɔ. Yi pa ti ni soli soli ŋɔ maa ka a kpuɣi, ka ni ti kpuɣi soli kam, to a bɔrigim maa. Hee, ti ni bɔri liɣiri ŋɔ maa bee ti mali liɣiri ŋɔ maa bipuɣinsi ŋɔ maa zuɣu ka ti ni mali li, paɣisara ŋɔ maa. A ku mali li ti naan dili niŋ di ni din tu kamaata shɛm. A mali liɣiri ka paɣisara bi diri li, to a ni diri li kpɛri ti polo maa zaa haram. Haram m-bala. Yi zaa sa bi puuni jin niŋ, ya zaŋ ma ti pii. M moya, yi wumma, yaa yɛn di liɣiri niŋ paɣaba ni, yin dimi niŋdi di soli zuɣu. Ma paɣaba yaɣiya, paɣaba zooya pam, yaa maa a dimli n-doli di soya, lala ka n yɛra maa. Di tu ni a ni bɛri tu ni a mi a yɛtɔɣa tariga. A bi baŋ laa? Di tu ni a mi a yɛtɔɣa tariga. Ka yɛtɔɣa kam tu ni a tooi ka a ti ʒini kpe yɛlima li. Hii. Hey, yuli maa zuɣu ni o, di chɛ ka a noli ŋɔ maa ka ti gbiɛhi a puli kum. Laa ŋɔ, laa yɛlima ŋɔ maa, a ni tuya ni yɛla li. A noli ŋɔ a di gbiɛhi a puli kum, a puli kum, a puli ŋɔ kum. Di zuɣu a ni yɛli yɛtɔɣa, a baŋla, a baŋla yɛtɔɣa, yɛla yɛtɔɣa shɛŋa din nya a, ŋɔ maa di nyaŋ a yaa. Laa yɛlima maa mi mi ni yɛla. Di nyaŋ a yaa. Hii, di zuɣu a bi baŋ a yɛli yɛtɔɣa shɛli. Zuŋɔ ni chɛ a yi yili ŋɔ, n ku lahi chɛ ka a labi ma. Daba ayi, a ti lahi zaŋ a zuɣu tiri na ni chɛ ka a baŋ ni dee mani beni ka a beni maa. Di yi bi tu ni niŋ a lala, di tula. Yaa baŋ laa yɛtɔɣa tariga. Ma ka yɛmaŋ bɔ, yɛmaŋ nyɛ dini? Yɛmaŋ ka yɛri ŋɔ. Ai chilli! Ai, di gabi n-ti a. Chaŋ plan viɛnyɛla yaa. M mali plan, plan waɣila pam. Di tiŋ maa, di ka a ti maali. M mali tɛha waɣila pam, di ka a ti saɣim n tɛha. Ɛhɛn, a ni yɛli yɛtɔɣa, ni baŋ maa yɛla yɛtɔɣa shɛm, ŋɔ maa nyaŋ a yaa. A baŋ laa? Ah, n doli n bɛ ni bɔri shɛm. Ka ni bɛ shɛm ka n bɔri maa, di ni tu shɛm ka man lee bɛ ŋɔ. Nyin gabirim maa. Di zuɣu di nyɛla zuɣu n-deei taana yaa. The door is open. Dundoli maa ku yooi doya maa, a ni tooi kuli. Yi ti bɔra, a ni bɔla. Eh. A ni yɛli tɔɣa yɛli nyɛla zuɣu n-tahi a na. Ya dundoli maa n-yooi doya maa, a ni tooi kuli, yi ti bɔra, a ni bɔla. A bi lan baŋ ma noo? Ai. Okay. Kulima, kulima, kulima. Mister Moaz. Yaa kulima. Bee kaman ka a yɛri A gabiri n-tɛhi a pam. M mali plan waɣila pam, a yɛn maali maali. Kulima. Kulima, kulima. Bee ŋɔ binshɛɣu mix a zuɣu. Bɛ kɔɔliri ma kulima, kulima, kulima. Ah! Hello. Ya. Kulima. Eh, kul ay kulima. Ah, chata Moaz. Bee kaman ka a yɛli ŋɔ. Mani, hello. Yɛli kuli. Yunwa kamata maa la. Kuna anu. Viɛla. Viɛla. Ti yaa mi ti. ni ti nyɛ maŋmaŋ ninvuɣ so ŋun mali arizichi ŋɔ. Eh, dunia, oi, n biɛli mali a ba. Oi, n biɛli. Sa, yuŋ a yɛli sa ku biɛla n suhu ni. Lihima. Kpinkpami naa deeg a naa deeg a dini yɛla. Lala jɛli. Ni n bali mi lɔŋ. A ni deeg a sini yɛla. To. N biɛli. Naa yɛlinsi bihi maa bɛ wula. Naa o yɔta ti gbiya. O mali alaafee. Mali alaafee. To. Naa yɛlinsi bɛ wula. Naa naa. O. Ma gom beni. Gom beni beni. To. Ka paɣaba maa bɛ wula. Mali alaafee. Ti yɛltɔɣa shɛli din kuli mali mali din ka n kpɛ di zuɣu ka n kpɛna. Lala beni. To Dagbaŋ mi ni din bilisi yuŋ biɛɣu sani mi. Muazu yɛltɔɣa maa ka n zaŋ ŋɔ na. Ni kpahinli maa. Di ʒinya ni Muazu ti bo paɣa na ti na amiliya ti o. N zaŋ yuuni paati. Shee ti nim nya paɣa ŋɔ n niŋ amiliya ŋɔ ti o yaa din yɛn ʒili o m-bala bee din yɛn maag o nini m-bala. O ni ni tuli shɛm maa ti yɛn yɛn ni ŋun Muazu bom paɣa na ka ti niŋ amiliya ti o zaŋ yuuni paati mi o. Din tahima na m-bala. To biɛli Naawuni deei suhu. Amin. A yɛtɔɣa maa yɛlimaŋli n-nyɛ li. To. Maa bia. Ai. To. Madiri simsimi ka a yuli nya a di nyɛla ŋun tu kamata ni ti zaŋ ti Muazu maa. To di nyɛla a nyɛla lala paɣa ŋuna. Di chaŋ m-pini na ka a bɔbi ni a zuɣu. To m-biɛli. Suhu ni ŋmaagi. To. Zomi ti yɛn nɔya n-lab a la kuɣili. Naam biɛli. O napɔŋ ni ka di be. Naam. Ka o nɔŋ gbubi. Yɛlimaŋli n-nyɛli biɛli. Ni nya bi so maa n-nyɛ o bi maŋli ka o ya wubisibu pam. Bi suŋ niriba ni bia. Lala n-nyɛli. Ti yi niŋ o amiliya ti o. Naam. To ti pa nya o maa ti kuli bɔri ni ti ti gbaag o chibi zaa. Lala ni ka ti niŋ. Amaa ti yɛn ʒiya ni Muazu bo paɣa na ka ti niŋ amiliya ti o. Ti ni kurigi kpikpiya ka ka o na bi nya lala paɣa. Lala n-nyɛli. To din tahima na m-bala. M biɛli maa bia. A nyami ka di ni viɛn o. To di zuɣu a ni kuli zaŋ shɛli na m biɛli n-deeya. M-bo. A ni kuli tahi yɛltɔɣa shɛli maa na, Naawuni gafara. M-bo. N deeya m biɛli. Di zuɣu kpaŋ maa maŋa ka a deei a yi kuli yi kpe. Ma yi kuli yi kpe. Yin vi baŋ. Ni ka yɛn chaŋ. To. To. Ka ti niŋ yomyom. Di pa taali. Nyin bɛ ku vi baŋ o asali ni nyɛ shɛli. Nyin labimina ka ti nyɛ taba. O di asali ŋun zaa bela n nuu ni. To di pa taali. Biɛli n wumya. To. Biɛli. Ye sani yɛn niŋ to. Lala yɛli. To. Wa. An ku chaŋ paaya. Ka piɛli. Di ʒiya zaa m-bala. To. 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 Naani ku biɛli. Eh, Muazu. Naam. Eh, a mi ka tinim nyɛ a ŋahinima. Tim ni nyɛ a ŋahinim ŋɔ maa, yɛl shɛŋa beni ka di bi tu ni ti zaŋ sɔɣ a, balle zaŋ kpa amiliya polo. A ni mi ka a daa be shɛm, a ni daa nya a ko ŋɔ maa, di bela di ko ka chɛ a ni yi pa niŋ amiliya ŋɔ maa bee wula m-be Zakari? Ɛɛn, lala n-nyɛ li. Dom amiliya ŋuna, a yi kuli nya a ko, a ni gbibi hal shɛli m-be ni dina, a ti nya paɣa ka zaŋ li m-bahi ka kpuɣi amiliya soli zuɣu ka yuli dahin shɛli ninkura din chaŋ ti bo paɣa maa hali ti zaŋ ka bɛ zaŋ o ti ka bɛ ni taai. Ka nyini ka bɛ ti maa, ninkura maa ka bɛ ti. A ku ʒiya ŋɔ zaŋ n-chaŋ ti bɔri paɣa, bɛ ku zaŋ o ti a. Bɛ yɛn nyɛla nachim ti zaŋ a niriba na. To di zuɣu yin kurilim di mali anfaani pam. Di zuɣu zom Naawuni amiliya ka a niŋ maa. Gbibi o! Naawuni yɛn ni bɛ gbibi paɣa shɛm. Di a ti yi sambani ni nti nya so n-yul o ka a kuli bɛ yin yuli maa dundɔŋ ni na, a ni nya amiliya ka kuri kuli n-kpe so ni. Dama a niŋla amiliya maa ni di gu a ka chɛ daɣiri mi ka a bi lan kpe daɣ shɛli ni. Di zuɣu amiliya nyɛla so viɛlli zaŋ ti ni musulimi zaa. Musulimi zaa ka a yiɣisina musulimi bila nyin kpaŋ amaŋa ti saɣi daa domi yi niŋ amiliya. A yi kooi ti siɣila bibayi ka a lan pahi. Ka a yi kooi ku siɣiri zaɣ yini maa ka a gbubi o ka taali n-nyɛ li. Di zuɣu zina, Naawuni yɛli ti ni zina bi be pam, zina bi viɛla, ka ti kpaŋ ti maŋa hali ti yi di niŋ li ka ti booi li. M be Zakari, yɛm bee wuhiri a noli. Tɔ n wumda. Dagbaŋ kpambiya ni binshɛɣu din bi sɔɣira, di bi sɔɣira. A ni yɛli Muazu yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa, di kani ti zaŋ sɔɣ o, domin o ni be hal shɛli puuni m-bala maa. O mi ni be lala halli ŋɔ maa puuni ka di ti niŋ amiliya shɛli ti o ŋɔ maa, mali lala zina zina ŋɔ maa yi dini ka bɛ bɔri ni o che ka niŋ amiliya ŋɔ maa ti o ŋɔ maa bee ka lala? Lala n-nyɛ li. Hii. To ti yɛli ni di yi di nyɛla ti bela di puuni ti ni booni di puuni ka ti kuli be bee di puuni ka o kuli be. To o mi ni be di puuni ka o banim ban bi tooi yɛri o ŋɔ maa, tinim ban nyɛ o ŋahinim ŋɔ ti ni ku che o yɛligu Yɛlimaŋli. bee ka lala? Bojo ka doya maa? Ha? N lihirila TV. A bi nyɛ mini saamba ni kpɛna maa? No, isima, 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 nimaani. A bi nyɛ mini saamba ni kpɛna maa, isima. No, yom. Get out. Come on, come on, get out. Come on. I drive, man. Make sure you comfortable, yes, thank you. Ah. Ah. Alfred, come and sit here. Shalima, come up. Thank you. Thank you. Hey. Oh, beautiful ladies. Ah. So how now? How far? Zom zom ambo wumsim ke. Eh, kai. So na o zo yi cheka chilibu ka ina chilibu yɛltɔɣa. Kai. Ma ti niŋ zuɣu ka chiili n daa leei. Ti niŋ zuɣu ka di yina. A mi ni bɛ yi daa bi nam chiili bindima naa yi daa bi nam chiili bi di kamani life puuni binshɛɣu di kani. Hey my friend don't talk. Yɛra. Hey. Ŋun naaya ŋun din naaya ko chaŋ ti doya. Natasha ŋuna di yɛn wum to maa waa maa waa maa. Nyaŋɔ Maaz. Mani dɔyi maa zaa kum yaa yɛn ti ma daa. Kuma? A ti chaɣ ti niŋ bindirigu ti ti, a bi nya ma ni duri shɛm, di wum ma n-zaŋ. Kum mali ti maa mi bin tula maa di bɔri dibu pam. Balli sɔla ni ti sa mɛli ti shee maa shɛm maa. A sa bi chɛ ka ti waa ma latest maa ka ti sa ku waa maa. Di yɛriya. Saha shɛli ka yi niŋ binshɛɣu kam maa di tiri ma mi nyɛvuli waɣinli ni alaafee. Nyɛvuli waɣinli ni alaafee. Di tuna yaa yihi a zuɣu. La problem kani problem kani yi ku yɛ shɛli your wish is my command yi ku yɛ shɛli dini yɛn tum tuma. Di tuna a yihili ka chɛ Thank you. di shiri zooya. Iya ni kum mali. Tuna bi ti. Ʒiya ka yaa tɛli ka yaa chɛ ka house girl maa niŋ ti show la. Thank you. Izza. Izzatu. Fɛ kamna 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 niŋ yom. Niŋ yom kamna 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 kamna. Ke ka chɛ dee. Nyuma nyuma kpɛm ti niŋ bindirigu tima saam ŋɔ na yaa. Bindirigu maa di lan kani. Di lan kani? Di lan kani di naami. Ka di nyɛla bindiri kaha maa naai bee a ni duɣi shɛli ŋɔ n-naai? N ni duri shɛli maa. What are you talking about? So a bɔri ni a yɛli o gbɛm kum bee? N tiɛha a bi yɛl o ni a nyɛ saamba boo? Bee wula ka ti kana ka o ti go n-niŋdi shɛm maa ni bɔri bala? Oh. Gee, look at this. Izzatu bee a yuli gba ni a chaŋ ti niŋ bindirigu ti ti na ka a dabiya niŋdi la wula? Ma ni ʒe ŋɔ maa n zɔri kum pam oo, m puuni luhiri ma mi, n zɔri kum pam, m puuni o yi wali n luhi ma, a ni zaŋ ma di wahala pam, di zuɣu lɛbigi ma niŋ ŋɔ yom. Bindiri bindirigu ka yi chaŋ ti niŋ bindiri kaha maa ya yi ti chaŋ ti niŋ yomyom maa n prepare bindirigu maa tiba na ka bi di isima isima isi nimaani. Nyama o kuhirimi maa gba o. A dihiri a maŋ fi pam boli bala a duɣi bindirigu ka a ti ku gɔni nyɛna. My friend isima yi chaŋ ti niŋ bindirigu maa na isima isima isi nimaani. Sweetheart o waste tiri n time. My friend get out. Chaŋ ti bo bindirigu maa tiba na ka bi di. Yiŋ nyaɣisim, dini n-nyɛ dunia ŋɔ nyaɣisim. Yiŋ nyaɣisim, dini n-nyɛ dunia ŋɔ Bindirigu mini duɣibu mini taali n-nyɛ li. Ka bɛ yɛn ni a duɣi bindirigu zuɣu ka a gbaya kuhira. Bee ŋɔ dabiɛm tiŋ ni a gbaagi o. Vinnyaɣili m-pili o ka shɛli vinnyaɣili. Ai, o ti ʒi duɣu ka ka bi yɛli maa ka dabiɛm gbaagi o ka o kuhira dini. Ya ka bɔ nayi. Lahiʒibisi maa na ʒi nyɛla ashee zuɣu. Nyama o ku ʒi duɣubu ya o yɛrimi ka a taɣi so. Ma house girl m-bala. Ma house girl, o mi duɣubu pam. O ku ʒi nya ki nya. Duna vinnyaɣili m-pili o zuŋɔ maa. Get out. Ka duɣubu mi mini taala ka duɣubu dee ku duɣira ka bɛ yɛli ni a duɣi ka a ʒiya. Bɔ n-niŋdi na. Nonsense. Ka bia maa Muazu daa bila maa nyaaŋa a lahi nya o? Oi, Muazu, n daa bo, n daa bo, n daa ku chami ka bihi ŋɔ call o. Ya bi call o yɛli o ni m bɔri o mi. Mi yaa yaa n gbubi palli yaɣili n-nyɛ o. O bi kana? Ahi. Man nimbili na bi pili o hali ni zuŋɔ. A ni kana maa di pa shɛli a ni mini o nyɛ maa pila. Yɛla tɛhiri ma pam. O yɛla tɛhiri ma pam. Domin yi lihi amili ŋɔ ni daa niŋ ka ti zaŋ o ʒili yɛtɔɣ shɛli mali ti pahi zuŋɔ ka o na be o ni beni shɛli maa, di mali ma la lahaʒibisi. Amili ŋɔ maa mi zuɣu ka a banim daa bo paɣa maa ti a, ka ti kana ti zaŋ a ʒili yɛla din tu ni a be ni a paɣa maa shɛm ni paɣa maa gba din tu ni o be a shɛm. Ka bidibbil ŋɔ zaɣisi ni o ku kum, ka na kul chani doli paɣisar maa. A yi wumdi o yɛtɔɣa tiŋ puuni, di mali a la dabiɛm. A yi wumdi Muazu yɛtɔɣa. Di zaa shee Naawuni suhibu ka ti zaŋ tooka. Pumpɔŋɔ ti ni ʒi ʒiɛman shɛŋa maa yaa tooka. Nyama, a ni nya paɣisara maa, hal nachimba yi bi chaŋ ti, a ni yɛli o chaŋ naɣiri paɣa ŋɔ ka n yɛra, hal bɛ o bi chaŋ ti m-bɔra, bɛ ni ka a ti paagi o. Di zuɣu din kuli beni kuli nyɛla biɛla biɛla n-nyɛli halli ka o chɛ. To ka ŋɔ yaa? maa yɛla n-tɛhiri maa. Ka di ni bɛ dam maa. Ai! O yɛn chɛli la Mɛ ti ni lan ka tiŋ puuni maa. To ka n waya. Bala wum o. Dama a boli o ka o kana bala yaa ti wum di nuu. A ni boli o ka o kana. Ihi! To binshɛɣu din bɔbi ma ni m-bala maa. Oi! A ŋun sumbili shiri kuli n-kpe dam nyubu ni. Ka bɛ yɛhi Wula ka ti yɛn ka bahi? to ka binshɛɣu bipuɣin so maa mi ŋun chani duli ŋɔ maa di tuma m-bala. Lala maa mi so ka a ba ni daa niŋ amiliya ŋɔ maa taai. Di bi niŋ amiliya maa taai di pa shɛli din chɛ ka a chɛ lala chandi chandi maa. Naɣila a nyɛla bɛ ni nahindi amiliya maa nahindi shɛli. Ti yi ʒe a ka wumdi di yɛltɔɣa di mali biɛrim pam. Bia maa saha kam n suŋ o kuli nyɛli, saha kam ni tam o n-kuli nyɛli ka o kuli. N yɛliya bia maa ni o pahi n suhu ni binshɛɣu kam nyɛla biɛla biɛla ka o ni ku tooi nya binshɛɣu kam alaha bee ka binshɛɣu kam bi mali ʒiɛya viɛnyɛla n-na tooi shɛli binshɛɣu biɛla biɛla la n-ku yɛn nyɛla halli. Yiŋ nyaɣisim, dini n-nyɛ dunia ŋɔ nyaɣisim. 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 Bɛ gom bɛ kpe yuŋ ha ka biɛɣu ti ne m-be paai ŋɔ ka yi na doya bee? To kom zolo, to kom zolo ka o su, o bɔrila kom ni o su ka kuli. Niŋ yomyom. Niŋ yom yaa, a ni naai n yɛli ma na. House girl ŋɔ maa, a mi o shikuru lee bela a ni bee? O mi kuli lee beni ka n ti zaŋ o ti niŋ ya. Di kuli ni bia ŋɔ ka n lan chani ti deei. Man ku kpahindi o mi, ti ku kana yili o laa ka o goni ma. Ai, o ŋun problem bala maa, di zaa ki zaŋ o chɛli zaŋ o yɛla muɣisi ma, n ku tammi o yɛla. Chɛli ki yi zaɣa bela ni, hee, yi ni bɔri shɛli yi ni yɛli, kai a mi saya galima gom, a pahi. Ka a mi sa zaŋ li tima tula tula maa. Eh, two special people. A tuli hoo. Kai, Tula tula. Galima gom, ni ʒiya maa, ni yi nyɛ dɔn, yi nyɛ dɔn maa asiba, yi dɔn ni gbihi. A shee laa ka a tuli fa. Hey. A tooi kom maa zali. No naya, n ka naya, o guhi ma bela. Okay. Guhi ma bela. Yiŋ nyaɣisim, dini n-nyɛ dunia ŋɔ nyaɣisim. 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 Thank you. Ta 100 cedis ŋɔ maa. Ŋɔ ku zaŋ mali n-tooi niŋ chali. Thank you. Ina para ni nyɛ fo wɔɣili. Ka ku yura maa. Chaŋ mari n da namda maa. Thank you. Namda yini konko laɣiri na bala. No worry, maybe in case my yi na town, no call. Izo kutam tu su kom maa. Nyɛ waɣinli nima. Yiŋ nyaɣisim, dini n-nyɛ dunia ŋɔ nyaɣisim. Yiŋ nyaɣisim, dini n-nyɛ dunia ŋɔ nyaɣisim. Wumma, a nyɛ pirinim maa, shimlana bi nyɛri ba sam. A bi nyɛ ka lab zɔro a pai pai zoli ni Mustapha bɛ naa bihi maa yɛtɔɣa. Hali gba bɔrila plane, a surugu ni kiŋkiŋ, paɣa pirigi jaaka wumma, a ni gulisi gili n-fabila hali ka so ku gariga. Na yɛli ni afa ku bia, ba daa n-le nti gaba. N zani niŋbu, bɔ ka a bɔri ni n zaŋ n je lala? Hey, ladies. Hey, hey, my beautiful ladies. Hey. Wula ti na gɔhimi je. Thank you. Wula. Maas ko ti na ti zali. Ai, buhan yɛma pahi. Ladies, ti chɛ ka ti chɛ. Ti chɛ ka. Thank you. Timiya suhuri n-zo Naawuni ka chɛ timiya zuŋɔ dabisili ŋɔ n-suhuri n-zomiya Naawuni ka niŋ o suhima zuŋɔ dabisili. Izzat, a yaa ma ni yina yiri shɛli ŋɔ maa na, man daali kɔbili palimi ka n yiri ŋɔ, zuɣu maa ku lahi tooi labi nyaaŋa. Ti mi ni yiri ŋɔ shee asiba. A na bɔri ni so a nya so ka o yihir a ninsabigi, a bɔra n-yim sambani nti nya so na ka o ti mali a bukaata shɛli a ni bɔri maa ti a. Mama ni yiri ŋɔ shee asiba. Nyaɣa, a yi bi yiɣisi ka ti gari, ti yɛn niŋ binshɛɣu maa suhu ku yuli. Chaɣ ti gari. Let's go. Maa suhu ku yuli. Diri m-bala shɛm maa. Ti ti niŋ soli. Yina ni ti chaŋ ka a ku chaŋ. Mr. Mwasi, Naawuni zuɣu zuŋɔ a maŋmaŋa bi kpahim n suhupiɛlli di ŋmanila goli. Kaman a ni kul ʒiya shɛm guli ma maa. Di zuɣu kaman m ba mi ni niŋdi m maŋ shɛm gba. Bɔri ni wahala yurilim dabisa ŋɔ ni. Zuɣu dabisa ŋɔ ni ŋun ŋmaai yilo. N ku bɔri ni n nyɛla saha taama. Yibu ŋuna maa yibu zaa kpalila nyee. Ka a baŋ ni niŋ amiliya maa di kpala n-dii chɛla a yɛlli. Amiliya n chaŋ luɣ shɛli polo ni ni ku lan paai mila m-bala. M pahi dabisili n dii lahi pahi zuŋɔ di wum ma mi pam di wum ma pam zuŋɔ ŋuna n kuli bɛ n dii n ku bɛ n buɣisi zaŋ n zuɣu tiri sambani ni gba. Zuŋɔ yurilim laas ka a so ʒiya zuŋɔ ma ma nyini n ku su ma maa ni ʒiya ŋɔ zuŋɔ di chɛ ka a ba ma pam n kuli niŋ ka n dee Dabisa ŋɔ ŋuna nyini n-kuli su ma. Yili shɛŋa beni m bi lee yɛn yɛri li. Hello? Mani mani Muaz mani. Ha? Zuŋɔ ŋuna di wumma pam n ku tooi yina. Ah, n ku tooi yina. Huh? What? Oh, ŋɔ ŋuna ku tooi misi li. Dim suɣuro. O guli ma biɛla n kanna yaa dim suɣuro. Ka ŋɔnim maa ka ti bi yirina di zuɣu maa. N yɛma n naan ku tooi ka n kanna yaa dim suɣuro. Eh, n kanna. Yim nyaɣisim. Dini n-nyɛ dunia ŋɔ nyaɣisim, yiŋ nyaɣisim. Dini n-nyɛ dunia ŋɔ nyaɣisim. Yɛma Taufik niŋ yom ka gari ka ti chaŋ yaa. Duli duli mi ka a chaŋ ti zaya di wula? Ti chama. Aba. Ti chama. Ai wula ya bala. Ka duli noli maa bɔri ni taɣiri saɣim mini daaliwalli. Ai. Ai ti chama. Taufik ba maa ni. Bɔmbala. Nyam paɣasarili ŋɔ. Ai. Yimo yɛla ni ka o chaŋ ka ba a wula ka a bɔri ti niŋ o. Yimo ka o chaŋ. Yimo yɛla ni ka o chaŋ. A mi o yi luɣ shɛli polo. Kai n doo ku tooi yi o yɛn ka o chaŋ. O konko bɛ ku yuli maa n ŋɔ saha ka paɣasarili chani bɛ soli ŋɔ zuɣu chani o konko ka niri ku yɛn che o ka o chaŋ. A nya o ma o mi ŋuni n-chana. N zo miri ka a chaŋ. N zo. Achi. A yɛn nyɛ paɣasarili ka o chana a yɛn bi mi ŋɔ ka guuri n. Sista, sista, sista di so. Paɣasabira, nyini ka n ku nyɛ ka di shee loori ni guuri na maa. Ni nya maa n suhu gbaagi a pam di bɔra mi. N yɛn bɔra maa binshɛɣu kam man tooi niŋ ti a o n mali liɣiri pam binshɛɣu kam ka a yi bɔra man tooi niŋli ti a tin ku ʒiya hali tingbani ŋɔ half ka a yi bɔri ni n dan ti a ni tooi dali ti a ni nya maa n suhu gbaagi a n bɔra mi. A bi yɛli ma shɛli ka n yɛra ka ku yuuni ma laa yɛn bɔri a mi din ku tahi ma na a sani m-bala bɛ shɛba yɛla mali lahiʒibu A ni kuli lihi ma maa asala lan kpe n-nya ma ya a ni lihi ma maa asala lan kpe n-nya ma Bɛ a bi lihi n zaa maa ka yɛri ma yɛtɔɣa shɛŋa yɛri ma maa. Ai! A kpee n-nyɛ ma bee a sala lan kpee n-nyɛ ma? Ai! Yoo! Di nyɛla ŋuna ai yoo a bi yɛli Naawuni zuɣu ti ni laɣi baŋ gara. Chaŋ m baŋ saha ka a baŋ ti ni bi nya paɣ so ti ni ku tooi lan laɣi ya ŋɔ. Nyama, paɣ ʒiɛhi, paɣ sabila, paɣ kara, paɣ jihi, paɣ wɔɣila, kpaŋ ku tooi kali. Paɣa kara kara ban nim zaa ti ni naai bi yɛtɔɣa man bi nya paɣa so ma ni ku tooi laɣi so ma ni ku nya ma man suhu gbaaga so ka sara lan kpee yɛtɔɣa kaman yɛri kpɛ ŋɔ maa a n san sara lan kpee nya alizini nya bee ai ai di nya alizini nya yaa nyama Man ŋuna bi nyɛ ban ni ku tooi lan laɣi paɣa so bɛ afanim yɛla ni alizin alizin viɛli pam. Zuŋɔ bi nya hali alizin yi leei paɣa ma ni tooi luɣi o. Man ŋuna bi viɛla ka m bɔŋɔ maa Naawuni zuɣu man yi ku nya ba man kɔbigu zaa lurimi. Man tibili kpɛm pam. Ai, n yaaŋa, a ni yɛli shɛm ŋɔ din tooi niŋ. Wai, wai, wai! Paɣasaba Naawuni zuɣu ka a yaaŋa nyɛ ma, a yaaŋa wula? Ai, a lahi filim ma ya, a yaaŋa n-nyɛ ma, a yaaŋa n-tooi nyɛ ma. Ai, yi maa yɛla tɔɣ shɛli maa yɛla ni Naawuni zuɣu a nini polo niŋ ma fain pam, di booni maa a yaaŋa wula? Di pumpɔŋɔ bo ka a bɔra? A'a, man pun naai yɛtɔɣa ka ni bɔri shɛli yɛn bɔri a mi. A zuɣu kaman sheeni maa, ma ni ku mi ku ʒiya ŋɔ, shee n-zaŋ a ŋmaligi kpe. Ti chama. Ai, a ni ti chama. Wa! Fɔŋ ŋɔ maa di be pam. Yi yirina chani ŋɔ maa di bi niŋ. Naawuni yu ka di nyɛla club ka n kunna ka chirigi a zuɣu yaɣiri chana. Eh? Di chani lala. A niŋ fine pam Naawuni zuɣu. Di zuɣu ti chama di chahi ti eh ka di lura. Kpɛm loori maa kpɛm loori maa ka ti chaŋ. Thank you. Thank you. Ah. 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 Duka ya ya biba. Abu ce ko man ma jira a kala wi. Hey. Wa. Sisa. Ka wula? Taufik. Taufik. Taufik wula. Hey, Taufik wula. Taufik. Ka wula ka a ni yina ti ti ma pila maa, a nya ninvuɣ suŋ pam ka ti yɛn doli ŋ-ŋɔ ni zaa. Ku nyam dad. An kena ka ŋuni ka ŋuni pu bɔri ka wula maa. Taufik. Huh? Taufik. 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 Kuli n-tuɣi n-tiri o, a ni ka yuma ka a ti ka. Taufik. Do na won so nja shema shema she kan wa she kan wa shema she she loro won shema she zan tanga. Nonsense. O jarlo. Wula bala? Wula a buuni kpahiri ma. Huh? Ka ŋun lee bala? Oh, my house girl bala. A tɛhila zino n-tooi ka a ti kpahi ŋɔ, di pa landlord, di pa yili la, di zino n-tooi kpahi dundoli, n-kpahi dundoli ŋɔ. Zaŋ soli maa na soli. Ka ti kpahi ka puŋɔ sa ka a ti bɔhi ma di ŋuni bala. Di pa yili la na ŋuni yɛn kpahiri ŋɔ. Nonsense. Yiŋ nyaɣisim, dini n-nyɛ dunia ŋɔ nyaɣisim. Yiŋ nyaɣisim, dini n-nyɛ dunia ŋɔ nyaɣisim. Ye maa liiga ŋɔ gba. Goro maa ni viɛnyɛla ni bɛ shɛm n yuli mi doo kamani ti yɛn dɔni bihi n jɛli n biri ka lahi ku nyɛ zaa Man di pun je light yɛltɔɣa. La o yila ti yɛla kana ti laɣim zaɣ yini ni ŋɔ chaŋ n dolisi kpɛhi ya bee wula. Ka wula ka di ŋmanila a nini polo bi ne. Dina garima mi, a bi yɛn na ku deei. A ni kpɛrina maa, a ka suhupiɛlli wula. Eh. Wula chɛli kuhigu wula. Baba niŋdi n suhigu. Baba ni kamina ni n ti suhiya. Yi na chɛ ka n labi n yiŋ daba ayi. Ka chɛ paɣa kam niŋdila amiliya ni o nya suhudoo ka ti anfaani bihi. Baba bɛ ni niŋdi amiliya shɛli ŋɔ niŋgbuna bi maai ma. Niŋgbuna ku tuhi ma hali. Chɛli kuhigu maa. Di saɣiya. Paɣa suɣulo paɣa suɣulo naan paɣa maa suɣulo yɛlimaŋli din kam kɔɣiri ka bihira ti wumdi to a mi ni kuli niŋ suɣulo tum piligu maa hali la zaŋna ti taani zuŋɔ maa n na ku paai n suɣulo Dagbaŋ mi yɛra ni a yi niŋ suɣulo ka bi diri nyɔri Daa bi niŋla suɣulo maa paai. Ka chɛ a yi niŋ suɣulo maa paai, Naawuni gafara. Suɣulo maa daanfaani shɛli kam zaaha din beni, a nyɛla ŋun ni deei ŋun ni diri daanfaani. Naan kana tun asibashi ka Naawuni po zalli ni paɣ ŋun di wahala dooyili o bihi niŋdi anfaani yili maa ni. Ka di zuɣu kpaŋ amaŋa Yuli ti ka bɛ yili ŋɔ amaa m bi yɛn zani kpe a yi dana ti ni bol o m mini m biɛli ni ʒini ka boli a yi dana domin ka ŋun ti ni m baŋ ti ni niŋ shɛm m-bɔh a ti o. To di zuɣu di chɛ ka di niŋ muɣisigu ti a, a mi di zaŋli niŋ suhusaɣiŋgu ti amaŋa din nyɛ dooshee. Ti ni baŋ ti ni yɛn bol o na ti yɛl o yɛtɔɣ shɛli ka biɛhigu maa ka di taɣi ti a ka a mali suhudoo dundɔŋ ŋɔ ni. Dinzuɣu Izraɛl tuhi maa maŋ pam m-pahi suɣilo ni kul yɛl a yɛtɔɣ shɛli maa, N yuli m ma ka yuun a ma. A yi dari ŋuna, o niŋ a shɛlikam zaa ha kul yuli n-ti a ŋun yɛn be ŋɔ. Izatu, chɛli di saɣiya. Di saɣiya chɛli kuhigu di saɣiya. Ma ka yɛltɔɣa shɛli muɣisi ma gba di ni nyɛla m mini o kɔŋko sunsuuni yɛltɔɣa n-nyɛli di lahi dii ku muɣisi ma ŋ-ŋɔ ko n-chɛ ka pagɔra maa niŋdi ma shɛm maa. Pagɔra ka yino ka niriba ayi bɛ mi zaa ni ku kana dundɔŋ maa ni ka o ti di naɣ shɛli gba ka o ti ya. No house girl n-nyɛ ma ka m be dundɔŋ maa ni maa. No house girl m be na san m be na san. Ni nyɛ n-nyɛ o house girl maa zuɣu bini maa m be na san ka alaafee m-bala. Yɛltɔɣa ŋɔ yi paai bia ŋɔ yiŋa ti ni lahi nyɛ ninvuɣ maŋa. Ti bi mooi ti nini di bi yɛn viɛla. Yɛltɔɣa ŋɔ maa yɛlimaŋli di mali bukaata ni nyɛ biɛli ka mini o ʒini. Maazu maa m-bɔŋɔ. Lord have mercy. Wumsim diɛni. Zaŋ ti suhupiɛlli maa yaɣaya. Ti na ʒinila enjoy ka zuŋɔ ti enjoy shɛm. A nyɛ zuŋɔ. Ma yɛra saha shɛli kam. Ka n suhu ku paligi. Yanzu ka ti ni bɔri liɣiri maa, liɣiri maa ti ni nyɛli, ti ni yɛn dili la dibu kam ka di nyɛla nim ka ti yɛn dili ti. Naawuni chɛla ti ti. Boss, you are welcome. Thank you. Zori, what do you have? Okay, mali binyɛra maa ni. Mali malt, Fanta, Alvaro, Coke. Vitamin. Ladies, yi bi ŋɔ yɛla tɔɣ shɛli maa. A lihiri ti maa, bihi n-nyɛ ti. Ka a ti shɛm a la ni malt mini alifaaro. Chɛmsi ti tinim drinks na. Zɔri a yuli n ninni maa ka yuli bɛ nina ni. Alvaro malt a ʒi Alvaro nini a bi ʒi malt nini di tu ni a baŋ li zuɣu. Ai a ku ŋmaligi bee wula ka a lan zaya? Zɔri yaa a yuli n nini polo maa yaa bi nya ka n nini ŋmanila dam. N nini bi ŋmanila dam. Niŋ yom niŋ yom cham pii dam maa ti ti na da chula ŋɔ ka ti bɔra. Din sabiri ni niŋ ŋɔ ka ti ni bɔra di zuɣu cham ha. Ah, ku bo mi nyɛ vitamin. Bɔɣa bi yɛri. Yes. Zaŋ ŋuna. Ah. Eh. Eh. Thank you. So an to chaŋ. Eh, eh, zo nyɛ niŋ operation save yourself. Eh. Thank you. Wula ka yɛn tum ma taali n ku tum ma taali ka n bi mi li bee ka n bi yɛli ya ma mi li sunsuuni so bi tumdi o kpee taali o so bi tumdi o kpee taali. Ti mini a ni muuviri shɛm maa ti bi lahi muuviri lala di zuɣu ka man bɔhi a maa. Muaz, yɛlimaŋli ka o yɛla maa ti ku kanna dini di na ku nyɛ man first ni m bɔhi ti tuma taali ka a yɛli ti ka o daŋ m-bɔhi a maa. Di zuɣu yɛlimi ti yɛlimaŋli. So ku tooi kpe ma mina sunsuuni o di zuɣu ku chɛla ka yi suhu ʒiya yi saɣi yino kam yi tum ma taali gba viɛnyɛla ka yi niŋ maa di ku nyɛ taali viɛnyɛla n nyɛli di zuɣu chɛla ka yi suhu ʒiya man ku tooi zaŋ so taɣaya n ku saɣi zaŋ so taɣaya din ku bɛ di ni nyɛ yi mi ka mali amiliya paɣa zani nimaani wula ti daa bi yɛla ti ti ʒi ʒi ti ti kana ti ti di ti maŋa ŋɔ maa nyini di booni a daa amiliya paɣa maa yuli Shee mi maa nyɛma di yɛli ka di wuma n ku kpahindi o mi ti mini o yi ti ku ʒini ni ti enjoy ti maŋa laa ka o ku yɛra amiriya paɣa amiriya paɣa ni ni wula ti na ʒi nyɛla amiriya paɣa maa. Muaz, a mi binshɛɣu a nya a ni di fiila shɛli maa chaɣiri niŋ kuni a noli ni a wumiya di lan chaɣiri yina a noli ni. Oh, ladies, i kpuɣi yɛtɔɣa maa chaŋ katiŋ yaha. Time biɛlifu ŋɔ ka n ku bɔri ni n nya n-ti amiliya maa gba. Muaz. O ku tooi fa yi zaɣ yino kam zaashee o. Di lan chaɣiri yina a noli ni. Kum miri ka ti lan ʒiya ka laa yɛtɔɣili yina a noli ni. A nya ni yɛri yɛtɔɣ shɛli maa, ya so ku tooi fa yi zaashee mini ya biɛhigu puuni. Ka bɔɣa ti shɛli ka a ti niŋ shɛm maa. O ku fiili ya free ka yɛtɔɣ shɛli nyɛla o nta damma ni n fooli mi yaɣi voobu zuɣu din di bɔri ni di galim ma maa. Nyumiya nyumiya bini maa ku nyumiya enjoy ya ku nyumiya binyɛra maa o di chɛ yɛli zali nyumiya nyumiya nyumiya. Nyumiya yaa. Nyumiya nyumiya binyɛra maa. Nyumiya. Ha? Nyumiya. Nazo zuwa da bayan ba understand. Nyumiya. Iri ce yibina gba maa di su. Nyumiya n kanna nyumiya. N kanna yaa nyumiya. Zuŋɔ ku zaŋ ti mi yina ni o ti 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 crown bee bumbuli. Ka crown bihi Naawuni zuɣu nyu nyu ti ti ka a ti ʒini ka o niŋdi shɛm. Bee ŋɔ ti ni tiri o liɣiri maa di yɛn naami ka o go niŋdi shɛm maa. Ka di yɛn naai di naarimi ka ti niŋ taɣisi o. Mama baŋ di soli. A ka yi zuŋɔ dihi tibisi pam ni wula. Muazu, m bɔri ni n yɛla, bɔ n-chɛ ka ti niŋ amiliya taa? Amiliya ŋɔ maa saha shɛli kam a bi bɔri ni a tooi suhudoo. Ma ŋun nyɛ a ba ŋɔ, a bi bɔri ni m mali suhudoo. Boli tahili. Saha shɛli kam a ni nya bia ŋɔ di pa nintam ŋun yira. Nir mi niŋdila amiliya tiri o bia, o bidibga ni dundɔŋ maa viɛla, ka suhudoo be dundɔŋ maa ni, ka nyaɣisim ni lari ka di be dundɔŋ maa ni. Muazu, ka ti niŋ amiliya ŋɔ ka po ti ka po taa ni bia ŋɔ suhu ku dɔni. Saha shɛli kam bia ŋɔ na ʒini la, a ni nya bia ŋɔ di pa nintam ŋun yira, naɣ nintam ŋun yira. Ni wula? Bɔ n-chɛ ka a be lala? Eh? Ma niriba bia m-bala. Nyin ʒi bɔ suhudoo ti bia maa. Eh? Chɛ a chɛ o ka yi n-chani dolila bi fina ban ka barika bɛ mi bɛ zuɣu ni bɛ naba. Bannim ka a chɛ o bahi ka chani dola. N-chani zaŋdi ba na ka bɛ ti niŋdi o yɛreyɛre. Lala zuɣu ka ti daa bo o ti a. Eh? Nyama. Baba, baba. Ka nyɛ n dɔɣi ma. Mani n dɔɣa. N ma la n dɔɣi ma, a nyɛ la nyɔni ma mi. Nyɔna wula? N ma ku bi maa yɛla tɔɣa shɛli maa ka n chɛ n paɣa sɔŋ ka chɛ doli bifina ka bifina n bala ti chiilirim maa a bo ma bifina it's not fine di bi niŋ you know they are chilling ti dirila ti maŋ maa di maŋ saha n bɔŋɔ zom naa yi bi di maŋa eh, when bɔn saha eh, bi polli nyɛma di tu ni n di maŋa A ni yɛri shɛm maa di ŋmanila kamani nir ni yi dɔɣi nira ka lan je o bee ka niŋdi o zambala. Di ŋmanila dinnim maa taba m-bɔŋɔ maa. Bee di biɛla mi? M bi baŋ a ni bɔri li shɛm. No, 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 a yɛtɔɣa ŋɔ maa di bi lura. A nya Muazu ni yɛri a yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa, zaŋm a haŋkali labisina n yɛtɔɣ shɛli ni yɛra ŋɔ maa ni. Naa n-chɛri bia maa sɔŋdi ka yiri ka chɛri o maa. Bɛ shiri ku di wahala n-niŋ amiliya ti a, ka a chɛ amiliya ŋɔ labi ka gɔn chani dolila bia yoya ban ka a barika bi fina. Ka yi yɛli ni mɔɔ ka a mani n-je a yɛlli. No, no, no. Yɛtɔɣa ŋɔ maa Naawuni zuɣu. N ka yɛli ŋɔ jɛlinsi m-bala maa. Yɛtɔɣa ku wuhi na, a ni ku yɛri shɛli ka n yɛri maa, din ka a lan yɛri maa. M bia yaa nyɛ nyɔni maa. A bi chɛki ni tooi kani naa sani ŋɔ maa, a yɛri ma mi sɔra ka n ti a laligim. A nya so ka chɛ ka a niŋ free di ŋmaa ni beni maa n disturb a mi last. Kani bo? Ka n ti a laligim ka chɛ ka a niŋ free di ŋmaa ni be a sani maa n disturb a mi. Di ŋmaa ni be a sani maa a nyɛ nyɔni ma mi. A mi nyɛ nyɔni ma a yɛri ma mi ka n kpaŋ kpabi ka chɛ a ka a niŋ free. Muazu saɣaya saɣaya Muazu ni yɛli shɛm maa Muazu n dii bi yɛlila taali dama a yi yɛli hali ti paai luɣu shɛli polo ŋɔ maa yɛltɔɣa maa shɛli ni yɛli maa di bi paai lala di bi paai ni a yɛli ti paai ni a yɛli shɛm maa ni taali laligim maa di bi niŋ n bi yɛlila taali ni n ku yɛli din yɛn niŋ ka a deei Hali bɛ a ku bela a puuni gba ka di ka a barigi ehee amaa m bi yɛlli di pala n jɛla a yɛlli binshɛɣu din ku yɛn nyɛ a ku amiliya maa gba a ku bɔrila zahim ku tooi biɛla ehe a nya ka o gba zaa yi ʒiya o malila waalawa ŋmala ʒini m bi yɛlli ni a di yi m mi bi yɛlli ni a di bɔbi paɣaba ku nyɛ bi saha biɛla n tooi gba di saha nyɛ ka ŋun gba zaa yi ʒiya ka o mali waalawa Muazu tola ka yɛli maa po ka pa yɛri sense a pa yɛri tɔɣa ka sense biɛni po ka yɛri hankali yɛltɔɣa they talk sense yes no bifina ŋɔ ti mi move ni bifina o you know n nyɛ bifin ni man baŋ do lala nyɛli yes yes ma ti ni chili ni shɛba maa ka bifina n bala o yes Bɛ ku nyɛ bifin nyin nim baŋ lo so a mini bifina bi muvira. Ai yɛli paai ni maa di bi paai la ya. Muazu. Baba. Muazu. Baba. Bon, a ku jɛlila bihi ŋɔ n-ku nyɛli ka a bahira. A suhupiɛlli maa yaɣiya pumpɔŋɔ. Doo, a ni daa ku bɔri shɛli maa zaa ka a pa nyari maa. A gba ku nyɛli mi. Maa mi naan mali saha tiri ma ŋuna. Maa mi paɣa kam bɔrila lala. Amaa yuŋ ni yi ku paagi ka a yi din pa nolɔɣu kukoli a bee n-kpɛna. Ka di mali ma suhu bɔhigu hali. Laa saha maa a ni lihiri ma, a ni daa lihiri ma wula ka a daa nyari ma? Nyam zuŋɔ daba a ni nya saha ti ma, a bi nya n niŋgbuna ni pa tab shɛm. Ka n gba mali suhudoo. Suhudoo ŋuna pumpɔŋɔ ŋuna a nyɛli mi naa maa. Dama alikauli n-nyɛ li nti a ni kuli ha yi sambani ni. Saha ŋun zaa pumpɔŋɔ saha kam yi mala di yɛn kpalinla a ni. Ka chɛ nyama, a yuŋ ni yi ku pahi, ti ni daa be kpɛha maa, di nyɛ kpe ka ti be kpɛha ha, a ni ku yi n-ku n-ko kpe ŋɔ maa fahimi, kpɛɣisa maa gba fahimi, so mi kani m-pahi n zuɣu. Di zuɣu di yi mali ma muɣisigu pam, amaa pumpɔŋɔ a ni pa nya saha ti ma shɛm maa, n suhu paligiya pam. A di tam yɛtɔɣ kura. N daa pilaaniri mi gba, daa yuun yɛn bo waachi maa ka o be din bala maa ni. Di ti nyɛla ni ka ti yɛn be, ka o labina ti be kpe ŋɔ n-ti guli kpe. Tɔ ka mi kuli yuli biɛhigu maa n-ti ku niŋ ka a nya so na, ka din di tu ni o be viɛnyɛla shɛm ka o ti bi be la. Ka lala maa ku chɛ ka vunyɛɣu gbaai ma kaman dee m bi lan kpaŋsi li. A kuli lihiri bi nya so. Di zuɣu ka n dee di zuɣu pumpɔŋɔ ŋuna. N daa kuli yɛm dee n nya waachi man niŋ kpe gba ka o dee yi ti yi ka shɛ o kuli m-be yili ŋɔ ka a yuuni o ka mali suhudoo.